Halo guys, kita lagi cek lokasi buat apa ya? Buat main film di sini. Cuacanya lagi cerah banget guys. Ayo, mari kita lihat. Ntar kita main di sini, terus kita masuk ke dalam sini. Terus kita lagi nunggu pemainnya sekarang. Sekarang pemainnya belum datang. Ada satu orang yang belum datang. Ayo kita tunggu. Sekian.